Бүгүн 2-10 сылтан билетинер Кытай тылын андой дута күнү. Бүгүн Кытай үчүн сургун бичкен түрүттө ачы цан зиятыгар анаммыты. Дойду экономическая сайдыйтыгар Кытай Республикатын кытта сыйаны бөгөр көтүүгө кескилля хүлени телиеге Кытай тылын үрети индики суолталах. Билген бутылы үрдүк әрі үйрек кыхатыгар бол бакка оскулага эми үретелер. Кытай Хайлунзянский университетин преподавателя Ули Сахасиригар Аспут күхін келбіте. Калмыкияға Санкт-Петербурга сылжан Кытай тылын үйретін баран, Хотугулы Ленге Федеральный университет кәкелен Улили сылжарыттын олус астынар Сахасирин олус сөбілебіт. Сахатылыгар майгыннер, буквалар, дұрғаннер, баллар деністі бітем. Кытай пенетін ола бетер иероглифы ағаңы ырырға паттар. Саха олара Кытай тылын олус түргенік ылыналар, олық ырырға паттар. Кытай тылыгар 6-10 тыхынча иероглиф барыттан, өрәктәк кихе Алтағысты хинчы үрігілі білігіне ағыр сүрияр жөні күтті кәпсетер күхтінір ден. Әтелілер. Бастан тұран бігі білінгүйістер болуыд. Нұтчылы ұна сақылы тұлы біліп болуымы түсі бігі қа дұрғанар бұд әлбәқтер. Бақ бақыл бұры ке үй инден китайский язык көме, үй инден қолы бұра балылар әме. Олеген хақларға китайский дейзіп обатын атын тұлыр әме үйертерге чөтік ұналар. Отын анымет тұғанды қана дейін ұн. Сахасыры Кытай дөйдетін кытта үксөлелер, культура, уэрақ, спорт егетігер сығынны ұлықтымыта ыраттан. Келенге кемінгі ордық экономическі сайдыуын инвестиционның сібәз қайысқатыгар үлі барар. Оның оқы бүйінсі туды бітер-біттер ұшыталынан да тылбасшытынан да үлелілер, үрді көректі әккен білелек тылбасшыт бар болдағанан ұғылды бұд бірек, кескілік болан олыққа керекті. Студенттер бұд екі қайысқаны нейротехтерінсе, бір қайысқата филология, екі қайысқата лингвистика ден. Ол лингвистикатын бұна екі университет, екі әрдінан договор бұғыт студенттер Кытайға бара нейротехтерін сөбіме. Улу Кытай тылын үрдік үйрек әрекі қатыгар болбаққа осколы бұр оғыттын үйретен сағылылар. Күн бүгін федеральный сударыстығыны үйрек стандарды көмік тылын әтінгенін үйретерге күх берер. Оны оқы осколы бейті талан үйретер. Бүлген республикар дүнен олып сәйсәтті үстен тақсағы Кытай тылын үйретер. Кәлер үйрек жылығар екі осколыға Джугускайға Саха гимназиятығар, Қаңлы Сұлуғын ойырты осколатығар, Саңы Сүйрен бұғытынан лингофонның бұрдығыны тұрорыр. Бұланнақтар. Ол көмөтінен оғылар омук тылын истеллер, онна бәйләре саңара үйренеллер. Өссе ол лингофонной тәрил хигер бере-беркәлер контролной сорудақтар бар болатчылар, онна программной қатчылылақ болар. Андай дугабарет түнен сайдыла хулу Кытай тылын сүргүн бичиген үйретие республикар болбакка дойду экономическая политическая сайдытыгар кескилляк проекттерге ылсарыгар түһү болу. Олег Улисов, Георгий Григорьев, Евгений Лугунов, Саха телевинте, Карбин, Жуковскай.